أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. أدو سورة مي سورة الهمزات. همزات كوروفولي مو ماتيغرو كورو ماتيغي مو تورو بس كوروفولي تورو دي فني آمين. أدو سورة نلاسيسا سورة فني هيا كونوندو سورة ني أجيلا مكة على بيوسا كفاميا دامبلا جنما أمين. أنا كمان من فوني كامبلا جني تان كبوني واليوم على موكلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أمانيا براسة بدمني نالا تقبل كماي عليلي دنيا نما فرنتي عليلي كيما نما كرنجرنتي. ويل لكل همزة لمزة. ويل بالو جانغتا بوني وبي كوروفولا كرنجرينا بيي ani koromatigela kilingirina beyi ani mugotorola kilingirina beyi. Wailun likulli humazati lumazati. Baloni jangata ni bone ubi korofola kilingirina beyi ani koromatigelila ani mugotorola. Sabina muna ebe mugo korofo itina seka min fo nyana ku fo kofe wala ka sondo la somin tala wala iba korofa yere nyana e me ma tofo ma tigi ba lo tigi ki kamu alelema uli koromatkeli ibe wala ma ibe fendo yete ka atgi neni ka do ula kata so kama alelema yire ba lo ki kama alelema de me ibe ka do fenwere la wala ma ibe ka do dan fen dolati ona nyogona ko ma muso ya bara le binu samay ko fa ke salwete kata so atiki skini bi ko ba kande wala makar sabiti kata so skini bi ko be ibali ibuli kan fe wole kaju no be muso mi jugula anyeni bo an jugula de ko balo ani jangata wole botiki la mo yi mo jumawlo seliba wolo de sundo bawlo de jarabo bawlo de heji ke bawlo de ama fo khafiri ma yoro naya waylon ko ni kafiri dola kiti kona be kay menni salamo yere bibi ta me jogo mu fa ni yan salamo yere jogo yi way ko su ko waylon bone balu e ala kananke bone ko fa ala kananke mo balu bena lamu kala kanan ko fede. Wailun likulli humazati lumazati. Balu ni jangata ani bone ko be korfolla kelingina be ani mo koromatkelila. Allazi jama malan wa haddada. Ani momi kan nafulu soro baka nafulu jati ate jagaba kan nafulu la ate hine fandana ate hine balimala ate hine foisila ate na saraka bo ate na jagabo abaka nafulu ni laje ka dalaje ka jati ka bla ali fenna ka dobo nafulu la dobo aya nafulu bina ba wailun fene motigi de ko sako allazi yani mo jamaa malan wa haddada mo min baka nafulu dalaje ka jati abadin be seka nyana ta ati seka drome kiri bala ka deme asigi nyawo me seka nyana te seka drome kiri bala ka deme aslama nyawo me lebu nyana ya bungu obena agben ka ya minanke kenema anyana abiseka sara atake abadan abalima bo choke na te seka ke déjà quand elle n'a pas programmé qu'à table la compte bloqué là non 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 souble
mɔgɔ mun bɛ nafolo to compte bloqué la k'a bɛ compte bloqué la olu yɛrɛ bɛ se ka a bɛ compte bloqué la a tɛ dun den t'a dun ba t'a dun fa t'a dun kabila t'a dun o bɛ dɔw yɛrɛ bɛ sa k'o to compte bloqué la ye a to la a bɛ kɛ gouvernement ta ye k'a ka nafolo bila compte bloqué la e bɛ sa o la den tɛna se k'a sɔrɔ muso yɛrɛ tɛna se k'a sɔrɔ balo b'o tigiw ye dɛ janga taa pɛrɛnni bɛ k'o tigiw kɔnɔ dɛ n ko nafolotigi b'i to duniya la k'ale gɛnɛ lɔli i ma ye Alakira tere la sallallahu alaihi wasallam ni saraka bɔ fɔla nafolotigiw bɛ girin k'a bɔ ni jihadi ko fɔla o bɛ girin wo farisogo di o b'o ka nafolo di ni ala bato ko min fɔla o bɛ girin a la fantan mun tun bɛ yen olu nana celeya ni nafolo jagabɔ ko fɔla walama saraka bɔ ko fɔla walama ni jihadi dɔ bolola la ni mun tɛ taa o bɛ nafolo di ka taa walama n'o bɛ taa o ya nafolo fana ta ka a di ninnu fantanw nana ye olu tɛ sera ka nafolo kɛ o taara Alakira ma sallallahu alaihi wasallam o ko rasulu fantanw kɔni nafolotigiw taara ni baraji bɛɛ ye dɛ nafolotigiw taara ni baraji bɛɛ ye anu bɛ seli ɲɛ min ma o fana bɛ seli la ten an bɛ sun don ɲɛ min o bɛ sun don ten mais o bɛ saraka b'u ka nafolo la o saraka o setaniw ye o bɛ jaga b'u ka nafolo la o yɛrɛ don setaniw ye o bɛ silamɛya dɛmɛna n'o ka nafolo don setaniw an dɔ bɛ sun kelen don la an bɛɛ bɛ seli kelen kɛ la dɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam Alakira k'o ma di a ko a ye te lɔ n bɛna fɛn fɔ an ɲɛna fɛn min na i fana k'o kɛ o bɛna k'a ka saraka place ye wa o fana ko Alakira ko a y'a ɲɛfɔ ɲɛna sallallahu alaihi wasallam o ko Alakira ko n bɛna min fɔ an ɲɛna o n'a banna seli la a y'a salamu kɔfɛ a ye subhanallahi kɛ 33 ka alhamdulillahi fɔ 33 ka Allahu akbar fɔ 34 ko n'o kɛla o bɛna lɔya saraka place la tuma na bɛna Alakira ye nin fɔ ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ni seli banna o tuma ni seli tun banna mɔgɔw bɛ bɔ misiri la mais Alakira ye nin fɔ ninnu ɲɛna min kɛ ni seli banna o bɛ to misiri la o tɛ bɔ o bɛ o ya zikiri kɛ ko ya subhanallahi 33 ni alhamdulillahi 33 ni Allahu akbar 33 o b'o kɛ ka sɔrɔ k'a bɔ nafolotigiw fana nana ye parce que olu tun bɛ ɲɔgɔn dan kɛ ala ko de la an'u bɛ ɲɔgɔn dan kɛ duniya de nɔfɛ yan ɲa lu ka ca ni ka ca lu ye ɲa nafolo ka ca n'a ka nafolo ye n ka mobili ka ca n'a ta ye donc an bɛ ɲɔgɔn dan k'o la an ɲɛ fɛrɛya bɔ ɲuman bɛ n bolo sanu ɲumanw bɛ n bolo surtout an musow mais ninnu tun bɛ ɲɔgɔn dan kɛ ala ko de la nafolotigiw nana ye ni seli banna o b'a ye gurupu fankelen bɛ to misiri la o bɛ to kuma dɔw fɔ la ko o fana taara Alakira fa sallallahu alaihi wasallam Alakira ma kɛ tɛgɛ gbɛrɛ ye diinɛ na ka dɔ kɛrɛnkɛrɛn ni dɔ ye ka dɔ to yen walama nin ye ne ni somɔgɔw ta ye a ma kɛ dɛ a ka bɛɛ le lase ka diinɛ bɛɛ le lase ka sɔrɔ ka bɛn a ya fatuli ma ala ma dɔ to yen ko a fatuli kɔfɛ ko dɔ wɛrɛ nana min bɛ bila la ko kura mun bɛ bila la o y'an yɛrɛ taw ye n'o tɛ Alakira ta to ye sallallahu alaihi wasallam nafolotigiw taara Alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko k'an bɛ ko dɔ yira tele filɛ na ko ni seli banna o k'an b'a ye karisa ninnu bɛ to misiri la u bɛ kuma dɔw fɔ da jukɔrɔ ko bɛ mun de kɛla ko o ye jumɛn le ye Alakira ko ma sallallahu alaihi wasallam ko n ka zikiri dɔ de d'u ma o ne banna seli la i bɛ subhanallahi kɛ 33 ka alhamdulillahi kɛ 33 ka Allahu akbar kɛ 34 ko ni mɔgɔ min b'o kɛla k'o bɛ bila o bɛ komi i bɛ saraka le ka bɔ k'o bɛ bila i ka saraka place la tuma na mina nin fɔla nafolotigiw ɲɛna olu fana ni seli fana banna o fana bɛ sigi o bɛ ni ɲɔgɔn si kɛ fantanw taara tuguni Alakira ma sallallahu alaihi wasallam o taara plɛɲɛ o ko rasulu i ka min d'a ma tuguni o fana b'o kɛ la tugun dɛ Alakira ko di sallallahu alaihi wasallam a ko zalika fadlullahi yuti man yashahu wallahu zul fadlil azim a ko nin ye fisamanciya le ye ka bɔ ala yɔrɔ ala b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min k'a diya ko aw bɛ min kɛ
ibina saraka kwadama de saraka bi fari yoro bela ibina tama min ke kata misila ko saraka tude ali ni daba bi fe sokono jakma le bi fe sokono baga ne bi fe sokono ma fo baga mo be mo tolo de ibe domini dama bi nafa ibe jakma mine kabla ya sokono iba mine na mune ko ibe jakma bla sokono mine ko nyina min nya sokono ko nga nyina ufa ute ati ma ko nyana wa ibe domini min di jakma ni ma de ni fene baraji be di ma kibe saraka le bola kata so ele kabla bi nafa le nyana yele ngam fe me ki bulu comme fali be mun bulu so fan fe ro be fali ta kata de kongo kono kata donu ta fali be bara bela genike mais domini min be di fali ma fali tigi bola be farin na fala de o baraji fene be dama tukuni wala kira ko fanda ma o ko aya jusus ma o ko kiyama sini fene ko na folo tigi do be fantan men na do aljina kono ko du to ni mu ya na folo ma kes mu ya na folo nyini chianka okay ali bi sala na folo san mala mandilama olu tigila mogole o be na folo dala gen mu man na folo solo chianka o be na folo dala gen ka jati kabla konti blokila atale na fatemo were na fat ko so ala ko di ko o tigila mogo ya asabu anna ma lahu aqlada kwa bay kono alu mu'min na fulu sorola ka jati kabla ati fere kenay ati hina fantauna ati lamaya demenay atay balma demenay kwa bay kono kwa ya na fulu ni mina idumewa na fulu ni mina lu na fadiana kabaka ina fakiyama wa ala lu fula yana ko yasabu anna ma lahu aqlada ko yala kono ko yanna fulo ni mina idume ole bina idume dunyana kabaka idume kiyama wala makaina fa dunyana kaina fa kiyama abe mogole na fa dunyana ka na fa kiyama mogo min kala salaka bo bagayala mogo min kala jagabo bagayala mogo min hinena fantauna mogo min miskina uladu mogo min islamaya deme mogo min islamaya fem islamaw nafa mogo min yoke akan nafula abole nafa ko so ala kira sallallahu alaihi wasallam tuma namna fandaw ni fo oni nu mo nu façon la hada fo fandaw ni bi la foni ke en na folo bi bori se kala ko kala na folo bi bori se kala gine so ala man kisolo na folo sukuma de ko so ala ba folo man ko ya sabu anna ma lahu aqlada ko bay kono ko en na folo ni mina kisiwa kella tete de la yunbazanna fil hutamat ko tigila mo nafolo bulu ka lajen kabla ani mo koromatkelila ani korofolila kella la yunbazanna fil automati ko lubena lakirun automatu le kono ko fili jara maso do tole ko automatu ko jara maso to be tangani ala fe ko lu tanka bo automatu torma mbadu ala man takala ka boni made ninte ka fili do ngede silama wenna de silama korofoli kala bala silama koro materiel kala bala silama na fuluti kan na fulu la geya na fulu maseka algina dilema foka ta toroya sanga dilema alan kisko na fulu sukuma de o kella kan na fuluti na dume de la yunbazanna fil hutomati abina lakiru hutomati kono wama adiraka mal hutomati kira Muhammad ko jonyi le la lonia mune hutomatu ye wama adiraka mal hutomatu mune hutomatu jone ile la lonia hutomatu la narullahil muqaddat ko ala katasmali tasma min na meneni be narullahil muqaddat ala katasma menen sabali min tefa atasma menen tefa a meneni be kudai ko le hutomatu allati utasmani cho tatoliu alal afoidat abe koma so soni la fo tasmani me genini ndamne soni la kasro kabo kokan allati tatoliu alal afoidat utasmani me mineni ke soni la fo kasro kabo kenema innaha alaihim musada tasmani fene kwa da so nu dala wala ka dabiru dala ça fait ka tasuma dabri we jenni dai
innaha alayhim musada tasmanin dasqoni budala fi amadin mumaddada ate dawma tugude ko gbengbe ni nege jolo ko ko dulon akono ni nege bologi fi amadin mumaddada o gbengbe ni beni nege bologi mbade nena wala anta ka boni made nin kuma min folani yow anga kafiri to kome yawa amma kafiri to kome de aha ni islamu ko le de wailun likulli lumazatin mo korofolan mo korofo ni koromatika anu islamu le de abanu le donna sultanu muso on ka barale ni de aya allazi jamaa malan wa addadahu ala man jaga man ni islam tan fo jaga ni na islam ali fede jana meka na folo daraje ka jati kabla islama koso anyanya rego no meje ka bonu numa akodi ya sabu annama lahu aklada ku yale yana folo mi ka jati kabla ni ko bini dumelia ikono ko bini lia ko be abena abi itana saka la folo nto kwa ole boyo itana saka yana folo nto de kella tete la yunbazanna fil automat kala binu lu mo la kiru ko mene ko la ko ni ka me ko kiru kala atgi ka mene kala fila kono wama adraka mal automat kumule automat yi kila mo mer joyi la lonia mu fene automat yi aqul lan narullahil muqaddat alaka tasma mene sabalili tasma mene minati sa ala ya tasma ko libiwi allati tatliu ala al-afida ko tasma ni nabi men ali janama ko dinu abadda min uson kunila bi jenini ndamene sone kan folo innaha alayhim musada tasma ni kadda soni budala wala dabri ni budala fi amadin mumaddadat o gbengweni no nege bolo ko wala ya rabbi nena ubela genala anta ka bonima ala alina ala na fursan manda amsaka jawabo ni na furmi korofoli ala bwanduni na koromatika ala bwanduni na ala be mo mun dina ala bwanduni na ala be abwambe donina ya rabbi kana fursan manda malamu kelanye na sila yorona anga tafsiri sila adona aketubi ninka salli ala nabi karim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.